Oké. Miles. Yay! Zeg het nog eens. Say hip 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 hoera! Hip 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 hoera! It's for Opa. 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 Can you say it? Hip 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 hoera! Yeah, bravo! Bravo. Yay! Oké. Dit is gevaarlijk voor de camera. Lay down, okay. Lay down. Gelukkige verjaardag, opa. Bravo. Wow. Look at Papa. Look at Papa. Look. Can you say bye bye? Bye bye. Bye bye.